Saludos, bon bini. Hulanda tin mas ku 150 mil habitante ku rais di Karibe hulandes. Miles di nan ta na nan mes manera eksitoso. Shari van den Hout Hooi a nase na Kòrsou. Su welo su deseo semper tabata pa el a kaba di studia na Hulanda, bai Kòrsou bèk i drenta polítika. Pa Shari, Kristu Hesus ta su fundamentu. Huntu ku su trabou diario, e ta hasi hopi trabou boluntario. E ta konta nos den dos episodio di su époka di mucha, di su deseo ku su welo tabatin p'e, su tempu di studiante i su bida aktualmente na Hulanda i di e proyekto Samen Ouder Worden. Kontentu ku bo ta sintonisá nos, kòrda pa bo like and share i tambe subscribe na nos YouTube channel. Bon bini serka Goriaka! Mi a nase na Kòrsou, mi ta bin di e bario Sentiago den Pietermaai. Ki bo ta kòrda di bo tempu i mucha na Kòrsou den Sentiago? Mi ta kòrda ku hopi di nos hóbennan den bario tabata tene difísil, hopi abuso di droga na estado na edat yong i ku hopi bia e hendenan rondó di bo tabata kere ku si bo ta bini di Sentiago bo no por logra nada. Kuantu ruman bosnan ta? Na kas nos tabata ta tres, ami ta su mayó, anto mi tin tres ruman muhé mas di parti tata. Ora bo ta papia di den Sentiago e tempu ei kaba ku ta tin asuntu di droga, nos ta papia di ki aña? Nos ta papia di añanan sesenta, setenta. Foi dje tempu ei kaba. Ku e kos ta bai di un tiki marihuana bira pió i pió te tempu ku a bin ku e di base, bo ta mira ku e tabata destruí nos hóbennan. Awor aki ta tantu aña pasá kaba, Kiko lo por a hasi diferente pa por elevá, pa por influenshá e hendenan ku e mensahe positivo ku ey bo tambe por lebumá e kos ey, aunke ku nan situashon ta di pobresa i nesesidat? Mi ta kere rekonosé pa kuminsá ku pobresa ta e motibu mas grandi dikon e kosnan aki t'ey. I manera tempu ku ami ta krese nos ta tin sentro di bario, mi no sa si sentro di barionan ta funshoná ainda si. Mi sa ku na por ehèmpel Fuik nan ta purba di hasi hopi trabou for di manera aki nan ta bisa sociaal werk, welzijnswerk, ku maske un hóben no tin un base stabil na kas, Dor di trabounan di sentro di barionan bo por yuda hobennan ku huiswerk, ku un hende ku nan por papia kuné, etcetera, etcetera. Un kaminda ku tin un orea pa tende ki nan mester i kiko por ta tambe bo por yuda nan mayornan kuné pa duna nan un sosten pa nan por hiba nan yunan dilanti. Ki tipo di edukashon abo mes a haña na kas? Ami ta bini di un kas kaminda eigenlijk mi ta tin un mama, un tata, un wela, un tawela, ke men kuater edukador. Anto na kas dos kos tabata importante, hasi bo bèst na skol, sòri sòru pa bo haña un diploma pa bo por haña un bon trabou, i otro un kos ku tabata importante ta wak pa bo próhimo di tur manera. Mi wela ku por ta tur dia tabata kushiná Pa otro hendenan sa duna mi darki pashi riba un bisiña, mi tata ku tabata presidente di e fundashon di Sentro i Bario, mi tawela ku tabata aktivo den politiko, mi mama ku tabata skucha tambe mi amiganan ku ta tin nan problemanan. E tabata difísil pa bo studia na Kòrsou i alkansá un nivel haltu di estudio? E kos ta ku mi tabata siña asina ku mi a bai vwo, pero ku eigenlijk na mi skol mi ta un di e proménan òf únikonan ku a bai vwo i den nos bario tambe ta tin un hende ku ta bai vwo. Ke mi tabata, mi a krese eigenlijk manera den dos mundu, un mundu na un skol elitario I e mundu den Pietermaai, ku ta dos mundu ku nunka no tabata topa otro eigenlijk. Ke men mi ta kere si ku e bon djesei ta ku mi a siña di anda ku hopi tipo di hende, pero tambe di no wak hende pa loke nan tin of unda nan a krese, pero pa e hende ku nan ta. Hende a hegi wak abo asina, di kua bario bo ta bini? Si, for di skol sekundario. Hopi bia e hóbennan no tabata anda ku mi, pasobra nan no kier a anda ku hende di sorti barionan òf ku, ya, eigenlijk hende pobernan. Na Hulanda tambe bo ta ripará ku esei ta otro, no? Dor ku nos den Kòrsou mi ta ripará tempu mi ta studia. Ku mi ta enkontrá diskriminashon a base di di unda bo ta, kon bo ta papia idioma, etc. E tipo di kosnan aki ban bisa for di mucha ku baña bo konfrontá kuné. Kiko emoshonalmente e kos aki a hasi ku bo i kiko el a siña bo? Emoshonalmente e ta hasi ku ami anto ta ripará ku mi no ta drenta hende masha fásil. Esei ta te awe? Sí, te dia di awe. Mi ta kere ku kosnan ku pasa ku bo den bo niñes i hubentut ta keda tin influensia den i komo bo ta komo adulto. Pero ku si mi no drenta otro si mi ta un hende fiel. Bo no ta drenta hende fásil, esei ta pa miedu ku nan lo ya nenga, rechasá bo. Sí. Paso esei ta un kos humano tambe no, ku nos komo hende, tur hende mi ta kere ora bo mira un hende tòg bo mesora bo tin manera pa husga e hende un tiki no, esei ta un kos mi ta kere ku tur ser humano tin, pero e mi ta kere importante ta pa bo ta konsiente di mi ta mira un hende pa su koló òf pa kuantu sèn e tin den su pòtmòni òf di unda e ta bin òf mi ta drenta e hende habrí I mira ken e ta komo persona, he, komo ser humano. Lo puntra mi kion el a forma mi. E banda positivo ta ku mi a siña di no a husga hende pa kon nan apariencia ta, etcetera, pero konekshoná i wak ken e hende ta. Ki. Nos ta papia únikamente dje kosnan fastioso, e kosnan verdriet di e tempu aya. Kiko ta ta e kosnan leuk ku bo ta kòrda ainda? Mane Osama a bisa bo a bai vwo, dus ami ta loke nan ta yama awe nerd. Ami ta den kas ta lesa buki hopi. Loke mi ta kòrda ta ku nos tabata tin un grupo hubenil, dus na sentro di bario, i ku esei tabata un grupo di hóben ku te ainda ta mi amistatnan, ku nos a krese huntu. Pasa den yen kos huntu ku nan tabata bin kasi tur dia serka nos na kas. Nos kas ta un sort di zoete inval ku pasa pret. Mi ta kòrda ku mi tata ta un hende ku ta ègt un verteller, manera nan ta bisa. Un kos ku awor a keda na mi mente ku nos ta hasi plan pa nos bai sali bai diskotek. Anto tur bia ta na nos kas tur hende ta bin promé, anto djei nos ta bai. Pero mi tata sinta kuminsá kòmbersá, konta chiste, konta kos. Tur mi amigunan ta bisa, Ai, yo leu ku bai diskotèk, ba nos ta keda akinan. I tambe mi ta kòrda di manera den tempu di elekshon ku nos kas ta manera e sentro kaminda tur e shirtnan, bo ta kòrda e shirtnan di partidonan polítika ku pèn, ku kiko ta wòrdu distribuí, stembureau nos ta traha sandwich. Osei nan bendenan ku ta sinta na stembureau. Ke men hopi kos ku bo tabata hasi huntu. Ku ta kosnan leuk, e kosnan bon di e epoka. Awor, Shari, ya ku bo a toka e punto, bo abuelo tabata palanka den politika i e politika a wòrdu hinká den bo di un manera ku asta bo abuelo ta tin e soño ku abo lo mester a bira un minister di ekonomia despues ora ku bo a kabi studia. A sosodé ku bo a bin studia bèrdat, bo a studia ekonomia tambe, pero ku ora na Hulanda aki bo a haña e trabou di bo soño, bo a sinti bo un tiki manera ku bo a traishoná patria. Mi abuelo tabata aktivo den politika, pero esei ta ku nan ta e promé generashon ku a wòrdu mané eduká den lei etcetera dor di doktor Moisés da Costa Gomez, ke men el a ripará Ku kon politica ta eigenlijk un manera pa hiba hende dilanti, no? Na nos kas hopi di hendenan di partido tambe ta bin bin sinta kombersá ku mi tawela ke men den nan tur ta e e espektativa tabata haltu. Ora mi a bai studia mi ta kòrda e kos mi sa bisa mas bia ku mi tawela tabata yora dor ku el a ripará ku en bèrdat Dor di politica bo por cambia bo pais asina cu e yunan di e hendenan pober tambe tin oportunidad di bay studia. Esey tambe ta loke mi a bin studia cune, cu mi a bin studia, cu mi ta gradicido cu mi tin e talento pa studia, cu mi a haña e oportunidad pa studia, ke mi a mi tin e responsabilidad grandi di bay bek y yuda mi pais. Na e momento cu mi a haña trabao y tambe mi a haña un hende cu mi a enamora di dje. I mi ta kere ku esei ta e hende ku Dios a duna mi. Pero e deal breaker tabata ku nos no por a bai biba Kòrsou. Dikon? Un di e kosnan ta ku e estudio i trabou di mi kasá, di niun manera e no por a haña un trabou na Kòrsou. Anto un kos tambe ku ta zona por ta straño, Ku no ora nos a bai Kòrsou ku vakansi bo ta ripará ku tur hende ku no por ku solo. Nos a hasi orashon tambe riba esei i a disidí ku nos oke nos ta keda biba Hulanda. Ki ki trabou bo kasá tin òf tabatin? Mi kasá a hasi ekonometri, e ta un sientífiko. Anto kiko ta ekonometri? Pa mi no laga mi hendenan ku interogativo. Ah si, ekonometri ta un kombinashon di ekonomia i wiskunde. Ke mene ora bosnan estudionan ta kom un bechi overeen ku otro? Un tiki, un tiki. Ekonometri ta un tiki hopi mas pisá. Pero awor ke mi kasá ta traha komo sientífiko na un hospital aki na Hulanda, un akademisch ziekenhuis, i e ta duna lès na studiantenan ku ta Studia pa bira dòkter. Bo tin yu? Sí, mi tin un yu. Un yu muhé, sí. Ki sort di mama bo ta? Ki sort di mama mi ta? Bon pregunta. Mi ta un mama ku ta purba di eduká mi yu na un manera ku e por funshoná bon den e komunidat hulandes. Esei ke men ku, por ehèmpel, mi mester a kustumá Ku ora mi bisa mi yu un kos, e ta puntra mi dikon. Anto ku komo mama yu Kòrsou ta bisa, Pasó mi di. Anto ku ònbeskòp pa bo respondé mi bèk. Pero mester a kustumá ku ku e yu por desaroyá su ku e por pensa pa su mes, ku e sa dikon e ta hasi algu ku e por splika splika mi ora un kos pasa, dikon el a hasi skohe algu i mi ke dun'é e ruimte pa e hasi su mes choice. Nan ta difísil. Komo mama yu Kòrsou, pero mi ta hasi mi bèst. Ora ku bo a bin studia na Hulanda, sali for un Kòrsou kaminda bo mes a splika mi kon kosnan tabata move. Tabata un shòk kultural? Sí, hopi grandi mes. Tur kos tabata diferente na Hulanda. Mi ke sa no ta pasa niun dia den promé aña ku mi ta sinta yora riba mi studentenkamertje. Pasobra bo ta bin Hulanda ku e kreensia ku bo ta parti di e Reino Hulandes. Ku, pero si bo ripará ku asta bo studiantenan na universidat no sa kiko unda Kòrsou ta keda etcetera, bo ta ripará ku no sa masha tantu mes di Hulanda, nan no sa nada di nos i nan no ta mira nos komo parti di nan. Esei ta un un kos ku mi tabata pensa ku a resultá totalmente robes. Ora bo tin ku traha gruponan pa hasi assignmentnan pa bo estudio, Ku e hulandesnan no ke bo den nan grupo paso den nan persepshon bo no ta papia idioma bon i bo no por ta mes sabí ku nan. Esei tabata e kos ku a shòk mi mas tantu. E kos ei el a kambia ku tempu un tiki òf ainda e ta mesun kos? No, e no a kambia at all. Te ainda dor ku mi ta coach hóbennan mi ta tende mes un kosnan ku mi a pasa tantu aña pasá. Te ainda nos ta wòrdu mirá Komo ku nos no por tin mes nivel ku studiantenan di Hulanda. Bo ta coach manera bo a bisa awor ei pa hobennan tambe nan por skohe un estudio ku ta pas ku nan. Bo ta coach e hobennan tambe pa nan por haña un trabou ku ta pas ku nan tambe. Bo ta hasi esaki pa no pa nos muchanan di hulandes di Karibe Hulandes so òf bo ta hasié pa tur hoben? Pa tur hoben pasobra mi ta kere ku Kada hoben, si nan ta hulandes of di Karibe of di unda ta, den e periodo ei tur tin mesun kosnan, ken mi ta, ki mi por, ki lo mi bai hasi ku mi futuro. I ta un edat hopi yong bo mester disidí kaba ki rumbo bo ta bai ku bo profeshon, ku estudio. Ke mi ta kere esei ta un pregunta ku tur hoben ta lucha kuné, esun mas ke otro. Ta bon konosí ku nos muchanan i hopi di nan tòg no ta bini Hulanda sufisientemente bon prepará pa loke ta idioma, e manera ku Hulanda ta funshoná, numa ròp. P'esei, un par di aña pasá m'a join e inisiativa Studia Amigu. Nos ke yuda hóbennan ku coaching i idioma i nan estudio. Mi ta ripará ku nos tin manera un bèrgwensa di atmití ku e hulandes ku nan ta papia aki na Hulanda ta tiki otro di loke nos a siña. Òf e ta manera ku nos orguyo ta wòrdu trapá. Ku si nan bisa nos hey bo hulandes no ta na e nivel pa e estudio ku bo ke hasi. Emoshonal tambe, tur e kosnan ku ta pasa emoshonal aden, e rechaso, e e e manera di studia. Bo ta bedrijfseconoom, bo tin konosementu i bo ta spesialisá riba ondernemerschap den midden en klein bedrijf. I tambe scholingsbeleid i wetgeving. Dor mi a bai studia bedrijfseconomie, hopi hende rond di mi, nan ambicionnan tabata bai traha pa companianan grandi. Anto mi ta ripara cu esey mi tabata pensa, no, esey ta mi cos. Despues e con professor, professor Vianen, mi a bira su student assistent. E tabata un professor di midden en klein bedrijf. Anto ey mi ripara, hey, ey mi curason ta cu hendenan cu ta traha na compania, cu nan compania ta mane nan yu. Ku nan tin trahadónan ku ta mane nan famia. E sorto di kompanianan ei mi ke duna konseho. Anto mi a traha pa un un organisashon ku ta duna brancheorganisaties i kompanianan midden en klein bedrijf konseho i tabata riba tereno di lei, nan ta yama kinan arbeidsomstandigheden. Kiko bo mester hasi komo un kompania pa bo trahadónan por traha safe? I e otro banda tabata ta kiko nos mester hasi riba tereno di mbo opleidingnan? Disidí kiko un hóben mester siña i sa pa ora e haña su diploma e ta kla pa drenta e tereno laboral. Bo tabata beleidssecretaresse na KPN? Nada na. Tambe bo ta hasi hopi trabou boluntario. Anto kiko ta bo funshon awor aki?